Majida namaGrootman, iJanuary transfer window iyavula in less than 48 hours. Kule video ndizothetha ngoba kutheni uJohn Mokone i-perfect player edingwa iKaizer Chiefs. Xa kuphela le video uzovumelana nami. Okokuqala into endifunayo uaddressa ngaba bantu bathi baqhathanayo bathi hayi Kaizer Chiefs ayidingi signings ngoJanuary. Hambolala. Asikho isquad esi-perfect. Teams ngoku ezilida ilog apha eSouth Africa na worldwide sesisane players already for January ngoba asikho isquad esi-perfect. I-January transfer window yenzelwe lento after usane players ngoJune July isizini idlale ubona phapa okay ushota phi and isignings ubuzenzile ngoJune July aziphumeleli ezinye zazo soziphumelele zonke. I-football most signings both aziphumeleli ki-football. So uyi-team xa une goals une-ambition uba ufuna uwina i-league okanye ufuna ufinisha ki-top 3 okanye top 8 okanye survive relegation, i-January transfer window yenzele loo nto uba mawulungise apho kho imingxunyo. Ungaya world singalibali support i-channel bafethu, ushaye u-like okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ngophosa uzwezi grand ushaye usubscribe. Sileqa u-20,000 subscribers bafethu mojo wide kusenephi na i-team ujonge i-team ezilida ilog ngongoku ba ngoJanuary zosana i-players nje for uba mawugqithe nje ba mawele ngocrossela line ndizokuncede ba kusema ugqibezele lento osewuyiqalile. Kaizer Chiefs number 4 ubani ozonixelela ba Kaizer Chiefs ayidingi signings ngoJanuary enalapha nje izithole results but kuseke football kukho i-results bekhona i-performances. If usithatha performances most games amakhosi adlalileyo i-performance yakhona ibingekho ntsweni ibingekho grand Majida but bazithole results which is iway grand leyo. And bafethu asonihlali apha ndithi Kaizer Chiefs isquad sayo khange sibe improved kule season ajonga squad sakhona Kaizer Chiefs inyukile level but asikho isquad esi-perfect. That's why apha kule video namhlanje ndithetha ngoJohn Mokone and ayinguye yedwa futhi zikhona ezinye videos endizazenza apha kule week na next week ze-players iKaizer Chiefs ezidingayo for uba mayifumane ezinto ezifunayo i-ambitions ne-goals zayo kule season. Kaizer Chiefs i-1 qha umsebenzi nayo Majida for le season. Kaizer Chiefs mayihlali Africa mayihlali i-CAF football. Zi-3 indlela zokwenza loo nto. Kaizer Chiefs mayifinishe ki-top 3. Ifinishe number 1 which is ayizokwenzeka loo nto, number 2 kwenye number 3. Number 2 izawuba ki-CAF Champions League, number 3 izawuba ki-CAF Confederation Cup. Enye indlela ba Kaizer Chiefs iwine i-CAF Confederation Cup. Ba iwine i-CAF Confederation Cup izawuqualify for the CAF Champions League next season. Enye indlela yesithathu Kaizer Chiefs izawuphinda ihlale eAfrica ngayo ba Kaizer Chiefs iwine i-Nedbank Cup ngoMay. Yaziva yazibona izo-ambitions zontathu azo-ambitions ezilula ezo for uba uthi ba Kaizer Chiefs ayidingi signings. So Kaizer Chiefs first priority Kaizer Chiefs i-problem position ekudala i-problem position eKaizer Chiefs lena bade basana ne-player for yona kule season and player inguyona free agent bebayibhatalela bayithenga. Umjide beshekelwe yi6 months okanye unyaka contract yakhe uNkanyiso Shinga esuka second division ePortugal. Ingxaki yabalapho bayise umjida i-level ye-second division ePortugal khange kwazi utranslate grand equality yaphana ke-Betway Premiership. That's why umbona umjida khange lenze ixesha. That's why umjida khange adlale ne-match e1 so far kule season wagqibela udlala ki-pre-season friendly against Asante Kotoko ki-Toyota Cup. Kaizer Chiefs grand ukhizi khona left back ezikhoyo pha uzibonayo. Kaizer Chiefs xa uyibukele wena ne sonke kasibukele Kaizer Chiefs ayina balance i-full backs. I-attacker ngeside eli-1 uyi-1 qha umuntu attacker pha kula side. Dylan Solomons kula side. Kula side Kaizer Chiefs ayifumana la we Dylan Solomons azanayo we-right. Nothabiso Manyana xa idlalile Kaizer Chiefs uyayinikeza nje kancane mara ngapha left akho yenzekayo. uBradley Cross umjida defender is solid as a full back yasenza ispan sakhe u-reliable uyadefenda but i-modern full back funeke i-step up i-carry i-ball ingene midfield yena ki-final third i-overload i-midfield i-support i-midfielders ibalulekile lo way. uBradley Cross akwazi ukunikeza iKaizer Chiefs loo nto uyakwazi mara noba kana confidence ukwenza loo nto isikhathi siyavaya into ba Kaizer Chiefs izolinda yena loo nto ingayikhosta i-top 3 finish lo way. Paseka Mako ayisenguye bafethu. uPaseka Mako siyamazi Majida. uPaseka Mako ayisenguye la Mako Majida.
West ke ngoku xa phinde ithola injuries ezininzi iyothola injuries eziyi2 kule season. But myeke uMarco, myeke uBradley Cross, which is ngabantu abadlalayo aba. Kaizer Chiefs ibithole isolution yathenga iplayer for the position. But in football mistakes ziyenzeka, any clubs soze zithi bazenze mistake. Any clubs ziyaziprotect, zifana ziqoke njengale Kaizer Chiefs ibenzile ba andiyazi ngoOctober bekho i-report ethi ba hayi sewushinga engathi u-injured. Akho lonto apha, if injured uyoba injured kujima, and le way kutheni and umjita uyoba injured ngoOctober grand season iqale nini ngoAugust, theni ngahle bekutheni kungazange adlali ngoAugust nangoSeptember wazuthola injury ngoOctober. So asisibhayi eso, Kaizer Chiefs yenze imistake. Umjita kangakwazi uadapta kwiBetway Premiership. Apha ilevel ihigher, apha ikuse le league itechnical, iphysical and ifast. Neyazi mos xa sibukela igame ayisejonga iba ngathi tennis ba kusejonga team attacker ngapha, team attacker ngapha, team attacker kune technical quality kuyonke le way. So umjita khangalenze ixesha, masingabe siqokusela okanye siqhathana nathi. So apha ndiza no John Mokone because ikuse Kaizer Chiefs akho possible for my sign the best left backs in the country, but lay out last season bingu number 3, the third best left back apha in the country. Ngoba number 1 Kaizer Chiefs ayikwazi umsigna, wasayinwa Sundowns. Number 1 bingu Pasadena, 5 assists. Wasayinwa Sundowns. Kaizer Chiefs ibitarget Kaizer Chiefs, le Kaizer Chiefs ayalenza ixesha yaphela ithola ushinga. Pasadena ibingu number 1 kwiBetway Premiership last season, best left back. Number 2 bingu Dion Hoto, Orlando Pirates. Kaizer Chiefs ayizokwazi usayina uHoto mos. uHoto naye bina 5 assists, and la majita score ne goals ke bafethu. Pasadena 3 goals, Hoto 4 goals. And then number 3 ke ngoku in the country bafika iBetway Premiership, le player suppose beKaizer Chiefs ithi mayisign ngoku nje manhleli apha. Bingu number 3 umjita last season kwiBetway Premiership, uJohn Mokone weMagesi FC. This is what the scouting is all about, machita. Nangu umjita uphambi kwamehlo Kaizer Chiefs. Last season washange 4 assists, bingu number 3 yaBC. Okay, prime age na 26, i-complete football at 26, udlala i-best football yakho at 26. Awuse youngster ifunda ibhola, awusa-adapt ki-professional football, uyi-player complete, uya-understand i-tactics ze-football, uyakwazi unayo ingqondo yebhola ye-26. I-best football ye-player neyiphi na 26, 27, 28, umjita usangena ki-peak yakhe, i-best years yakhe ze-footballer. Unayo technical quality, wayedlala as left winger umjita before convert to left back iMbombela United, and same players ezingqobo zibiza lezi left wingers. uPasadena waye left winger before be left back, the swine le quality anayo. uDion Hoto waye left winger before be left back, naye simply out uJohn Mokone. This season umjita left back shaya i-goals. Umjita already sedlale 14 games this season and was scorer 2 goals, thola 2 man of the match awards. EP is scouting at Kaizer Chiefs as a top club. If you born like say i-transfer i-deal enyenzileyo, i-player enisayinileyo ayivayi grand, funeke ningabe nihlala phezu kwayo ingxaki, nilungise fast. I-top teams, i-Sundowns ne-Pirates azilibazise, i-problems ziyazisota fast. Uzohlala isizini yonke ba hayi kuse uzaw-improve uMarco okanye uBradley Cross okanye ushinga uzawuthi abe grand. Singena kwi-second round ye-league ngomachita, i-business end ye-league. Umuntu ongangadlali i-first round yonke and then uzovela ngene ku-second round. Ngoku ekuse kuzoliwa, ngokuzodlalwa nje kuzodlalwa phinde kuliwe noliwa. Akho sikhathi ube nithethelela ushinga apha. Nansi i-player eBetway Premiership ready, Betway Premiership tested. Sedlale i-games le season, uyazi le league uzoba i-plug and play uJohn Mokone. I-risk encane for uba awuzosayina i-players. Zikhona i-quality players NFD, i-left backs. Zikhona i-left backs e-Africa, i-foreign left back. But apho kho i-risk ba kuse umuntu kufuneka adaptile. Layout i-proven kule league, iscora i-goals kule league, i-create assist kule league. Indlela efuna udlala ngayo Kaizer Chiefs umjita uzayisuta. So i-reason uba Kaizer Chiefs layout mayingayisign andiyazi majita. And the contract yayo asoze ibe na contract more than 2 years la out. I-bottom teams kwi-log amajita awasayini contracts ezi more than a season because kuse awuyazi bakuzokwenzeka nini season. Akho stability kwiza clubs. I-contract esayinwayo 1 season contract kwiza clubs. Awuyifumani 2 year deal kwenye 3 year deal pa unless bayazi ba kuse uyi-player in demand. Kaizer Chiefs funeka ibe smart, imove fast, ithole i-deals ezinjena. I-master
zideals ezinjena Stellenbosch FC. Stellenbosch FC iyayenza lewe, iyasayina i-midfielders ezininzi from i-bottom clubs plus ne-forwards ne-defenders. Ngoba jiki ifuna i-Chiefs okanye i-Sundowns le player okanye ifuna i-Pirates le player. Beziphi i-scouts ze-Kaizer Chiefs, i-Pirates, i-Sundowns? Asiyazi majita. Okanye i-Kaizer Chiefs ngoku mayimamele yena nibukele yena noBobby Motaung, Kaizer Motaung Junior mamamele football SA. But yaba fit ngaphandle kodlala nansi quality left back Kaizer Chiefs idingayo. uJohn Mokone uMagesi FC. Kaizer Chiefs ayizokwazi umfumana uBasadini, ayizokwazi umfumana uDion Hoto, ayizokwazi umfumana uRian Hanamubu, isikhokho injamathambo yamaZulu. Contract ephela ngo-2027 ngele out. Kaizer Chiefs amthola njani naye top left back. Uza eAfrika niza ngaphandle okay sure ngathola quality but kuzaba kho risk. And kulate ngoKaizer Chiefs make sure ba ayiphumi ayihlipha kula top 3. Yayiwina okanye yayiwina CAF Confederation Cup, which is ayithembisi lo way because ayiqalanga grand phana. First 2 matches Kaizer Chiefs lose the match yadrosha ne match. Kanye Kaizer Chiefs izawina Nedbank Cup ayikho easy. The team is 32 pha kula team. Ayifani nezinye cup competitions ba okay 16 teams win 2 games 3 games so final. Nedbank Cup inde indaba yayo but say ingayenza Kaizer Chiefs low way but kuze Kaizer Chiefs in the make sure bayethola success ibuyele Africa next season. Sign i-players i-problem positions ngoku. Kule veki kwenye next week ngizakwenza enye i-video about i-players Kaizer Chiefs ezidingayo kwezinye positions. 2 more positions. Eyoqala left back and then kwezinye izithu ngizathetha ngazo. Nithini majita niyaphikisa ba uCross aka-attack ngendlela Kaizer Chiefs ifuna attack ngayo. Nithini bafika uMark usenguye sengula Mark usimaziyo. Thini zone opinions. Ushinga nithini bajita. Masithola lapha i-comments. Mojo bafethu.